Bienvenue à tous. Je suis heureux de vous rassembler chacun ici pour des moments sacrés d'instants de prière pour notre Seigneur Jésus. Aujourd'hui, nous allons ensemble parcourir plusieurs points de prière puissantes pour la libération financière et l'abondance dans votre vie. Cette prière vous aidera à débloquer vos finances, à attirer la prospérité et à obtenir le succès financier que vous méritez. Dites adieu aux dettes et trouvez la stabilité financière grâce à ces prières pour l'abondance et les miracles financiers. Transformez votre situation financière en utilisant ces prières pour la croissance financière et le flux d'argent. Obtenez des résultats concrets et vivez une vie financière épanouie avec ces prières pour la prospérité durable et l'augmentation des revenus. Libérez-vous des dettes grâce à ces prières miracles et ouvrez les portes de l'abondance dans votre vie. En plus de cette prière, nous allons briser les blocages, les cages que l'ennemi vous a attachées pour que vous ne prospérez pas financièrement. Je vous demande de mettre un j'aime sur la vidéo pour dire à YouTube de continuer de vous présenter la chaîne et aussi d'agrandir cette belle communauté que nous sommes en train de bâtir. Nous allons commencer la prière, je vous propose de l'écouter et de répéter après moi. Prions. Seigneur, je te remercie pour toutes les bénédictions que tu m'as déjà données. Je te demande maintenant de m'ouvrir les portes financières pour réaliser les projets que tu as placés dans mon cœur. Je suis convaincu que tu peux ouvrir des portes que personne ne peut fermer. S'il y a des obstacles, je te demande de les éliminer et de me montrer la voie vers un avenir prospère. Je te prie de me guider dans toutes mes décisions financières pour que ma vie soit bénie et que je puisse être une bénédiction pour les autres. Merci pour ton amour et ta grâce infinie. Je te demande maintenant de m'accorder une abondance financière pour être en mesure de subvenir à mes besoins et aider ceux qui sont dans le besoin. Merci de pourvoir à toutes mes nécessités financières selon ta volonté et ta grâce. Seigneur, je te demande de me bénir financièrement. Je crois que tu es capable de pourvoir à tous mes besoins selon ta volonté et ta grâce. Je te prie de me donner tout ce dont j'ai besoin pour vivre dans l'abondance, pour aider les autres et pour accomplir ta volonté sur terre. Je suis sûr que tu as un plan pour ma vie financière et je suis prêt à faire tout ce qu'il faut pour prospérer. Je te remercie pour ta fidélité à me bénir selon ta volonté. J'accepte avec gratitude toutes les opportunités que tu me présentes et je suis prêt à faire tout ce qui est nécessaire pour réussir. Je crois que tu es le pourvoyeur de toutes mes richesses et je sais que tu as un plan pour ma vie financière. Je mets toute ma confiance en toi et je sais que tu pourvoiras à tous mes besoins. Seigneur Jésus-Christ, je lis Satan, les autorités, les principautés, les puissances et les esprits mauvais, particulièrement les esprits de pauvreté et de python se manifestant contre mes finances. Par l'invocation de ton saint nom, je me libère et je libère mes finances de leur emprise. Au nom de Jésus-Christ, j'ordonne à Satan ainsi qu'à tous ces mauvais esprits de cesser leur emprise sur mes finances. Lâchez mes finances. Seigneur, je te prie de briser toutes les malédictions financières dans ma vie et dans la vie de ma famille. Je sais que tu veux que tes enfants vivent dans l'abondance et je crois que toutes les malédictions peuvent être brisées par ta puissance. Je te demande de briser toutes les chaînes financières qui m'ont empêché de prospérer dans le passé. Je renonce à tout esprit de pauvreté et je mets ma confiance en toi pour tout mon avenir financier. Merci pour ta grâce et ta puissance. Stoppez votre influence sur mes finances, mes revenus et mes biens, maintenant et pour toujours, dans le nom de Jésus. Au nom de Jésus, je brise tout esprit de pauvreté hérité de ma lignée de sang. J'efface cet héritage de ma vie par le sang de Jésus. J'annule et je brise toutes les malédictions familiales de pauvreté et je brise toutes les chaînes sataniques de pauvreté qui lient ma vie au nom de Jésus. Seigneur, je te prie de débloquer toutes les finances qui ont été bloquées dans ma vie. Je demande une libération financière et je crois que tu es capable de me donner tout
ce dont j'ai besoin. Je renonce à tout esprit de pauvreté et je proclame la liberté financière dans ma vie. Merci de pourvoir à toutes mes nécessités financières selon ta volonté et ta grâce. Je mets ma confiance en toi pour toutes mes finances et je suis sûr que tu as un plan pour ma vie financière. Merci Seigneur, car tu pourvois à tous mes besoins selon ta richesse. Je te loue et glorifie ton saint nom pour tout ce que tu as fait et pour tout ce que tu feras dans ma vie. Je me tourne vers toi aujourd'hui, car je suis confronté à des difficultés financières et j'ai besoin de ton aide. Je te prie de venir à mon secours et de pourvoir à tous mes besoins selon ta volonté. Seigneur, je te prie pour une stabilité financière dans ma vie. Je suis fatigué de vivre dans l'instabilité financière et je te demande de me donner la stabilité financière que je désire. Merci de pourvoir à tous mes besoins financiers selon ta volonté et ta grâce. Je me tiens devant toi avec une foi renouvelée que tu feras pourvoir à mes besoins financiers de manière stable et durable. Je te remercie pour ta fidélité et ta miséricorde. Seigneur, tu connais les défis auxquels je suis confronté et les préoccupations qui pèsent sur moi en ce qui concerne ma situation financière. Je te prie de m'accorder ta sagesse et ta clarté d'esprit pour gérer mes finances de manière responsable. Seigneur, montre-moi le chemin, ô divin Créateur, source de toute lumière et de tout amour. Je viens humblement à toi dans le besoin de ta guidance et de ta puissance. Je ressens les chaînes qui entravent mon chemin, les blocages qui semblent insurmontables, les cadenas qui me retiennent. Avec foi et confiance en ton pouvoir infini, je te demande de briser ces entraves qui limitent ma progression. Que ta lumière divine pénètre chaque obscurité, que ton amour inonde les zones de ma vie où le blocage persiste. Je libère toute peur, tout doute, toute anxiété, et j'accepte la libération et la clarté que tu m'offres. Que ta force inébranlable détruise les obstacles sur mon chemin, que ton énergie positive ouvre les portes fermées devant moi. Je m'abandonne à ta volonté et à ta sagesse, sachant que tu es le guide ultime vers la liberté et la réalisation. Fais de moi ton instrument. Je crois en un Dieu qui me soutient, m'aide et répond à mes prières. Pour moi, la prière est une proposition gagnant-gagnant. Elle centre mon cœur et mon attention sur ce qui est le plus important. Elle oblige mes yeux à voir dans l'invisible plutôt que sur le visible. Elle m'amène à me rappeler que la vraie joie ne se trouve pas dans le luxe, mais dans les relations avec moi-même, les autres et Dieu. Et cela demande un Dieu qui aime répondre à ses demandes. Je me confie à Dieu qui possède toute richesse et je sais qu'il s'occupe parfaitement de mon cas. Seigneur, prends pitié. Christ, prends pitié. Seigneur, prends pitié. Christ, écoute-nous. Christ, entends-nous. Seigneur, je te remercie pour ta bonté envers moi jusqu'à présent. Je te prie de manifester ta prospérité et ta richesse dans ma vie. Que tout ce que je touche soit béni et que je sois capable de semer la bénédiction dans la vie des autres. Je crois que ta parole déclare que tu désires que tes enfants vivent en abondance. Et je sais que tu pourvoiras de manière abondante tout ce que j'ai besoin pour accomplir tes plans pour ma vie. Merci pour ta fidélité et ta miséricorde envers moi. Dieu le Père des cieux, prends pitié de nous. Dieu le Fils, Rédempteur du monde, prends pitié de nous. Dieu le Saint-Esprit, prends pitié de nous. Sainte Trinité, Dieu unique, ayez pitié de nous. Aide-moi à voir et à faire ce que tu attends de moi. Aide-moi dans les épreuves de la vie. Aide-moi à prier davantage, Seigneur. Je te prie pour une guérison financière. Je suis fatigué d'être en difficulté financière et je te demande de restaurer et de guérir mes finances. Je sais que tu es capable de pourvoir à tous mes besoins et je crois que tu veux que je vive avec abondance. Je te prie de me libérer de tout fardeau financier et de me donner une vision claire de la façon dont je peux gérer mes finances de manière responsable. Je mets toute ma confiance en toi et je crois que tu restaureras tout ce qui a été perdu.
Merci pour ta grâce et ta miséricorde. Aide-moi à t'aimer toujours plus et à aimer mon prochain comme moi-même. Aide-moi à prendre des décisions avisées et à être fidèle dans la gestion de ceux que tu me confies. Je te prie de déployer ta faveur dans ma vie financière. Ouvre des portes d'opportunités, des sources de revenus et des moyens de subsistance qui sont en accord avec ta volonté. Guide-moi vers les personnes et les ressources qui peuvent m'aider à surmonter mes difficultés financières et à avancer vers la stabilité et l'abondance. Je te demande de m'accorder la prospérité financière et la réussite dans tout ce que j'entreprends. Que je sois béni de façon abondante pour que je sois capable de prendre soin de ma famille, aider les autres, accomplir ma mission dans la vie et pour te glorifier. Je crois que ta providence et ta grâce vont me guider vers un avenir brillant. Que tu bénisses tous mes efforts et que toutes les portes se présentent à moi pour que je puisse avancer dans la prospérité et la réussite. Seigneur, je te demande de briser tout obstacle, toute dette ou tout fardeau financier qui m'opprime. Libère-moi de tout esprit de pauvreté, de peur et d'inquiétude. Remplace mes craintes par la confiance en ta capacité de pourvoir à tous mes besoins. Seigneur, je te demande une augmentation financière dans ma vie. Je crois que tu es capable de pourvoir à tous mes besoins selon ta volonté et ta grâce. Je me tiens devant toi avec une foi inébranlable que tu feras ce que tu as promis dans ta parole. Je te prie de bénir toutes mes sources de revenus et de me donner de nouvelles opportunités pour prospérer. Je te remercie pour ta provision et ta protection dans ma vie. Je choisis de placer ma confiance en toi, Seigneur, et de dépendre de toi dans ma situation financière. Je reconnais que tu es mon pourvoyeur fidèle et que tu as promis de prendre soin de moi. Aide-moi à cultiver une attitude de gratitude et de générosité, même dans les moments de difficultés financières. Seigneur, je te remercie pour tout l'argent que tu m'as déjà donné. Et je te prie de bénir ma vie financière d'une multiplication de ressources abondantes. Que tout ce que je fais prospère et que j'ai suffisamment pour donner aux autres dans le besoin. Je crois que tu es capable de multiplier mes ressources financières et je suis prêt à m'engager à être un bon gestionnaire de toutes tes bénédictions. Que tu me donnes plus que nécessaire pour vivre avec confort et pour accomplir tes plans pour ma vie. Je célèbre ton amour et ta grâce envers moi. Je purge mon ventre par le sang de Jésus de tout dépôt diabolique qui m'empêche d'avoir des enfants sur terre. Seigneur, guéris et restaure tout ce dommage occasionné à n'importe quel endroit de mon corps et dans mon mariage terrestre par le mari ou femme-esprit. Au nom de la puissante présence, j'invoque l'Esprit sacré de m'apporter l'argent dont j'ai besoin, pour le bien de tous les êtres sensibles. Je rejette et annule toute malédiction, déclaration diabolique, maléfique, charme, envoûtement, incantation placée sur moi par le mari ou femme-esprit. Je reprends et possède tout ce qui m'appartient sur terre gardé par le mari ou femme-esprit. Je commande au mari ou femme-esprit de me tourner le dos définitivement. Je te prie de m'accorder une bénédiction financière qui m'aidera à résoudre mes problèmes d'argent. Seigneur, tu connais les difficultés et les défis auxquels je suis confronté en ce moment. Tu sais les besoins financiers qui pèsent sur moi et les préoccupations qui m'envahissent. Je te demande de pourvoir à mes besoins de manière abondante et miraculeuse. Je te supplie de m'accorder la sagesse et le discernement pour gérer mes finances avec prudence et responsabilité. Aide-moi à prendre de bonnes décisions financières et à utiliser les ressources que tu me donnes de manière sage et équilibrée. Seigneur, je te prie également de délier toute forme de blocage ou d'obstacle qui entrave ma prospérité financière. Que toute dette, toute limitation ou toute mauvaise gestion soit brisée par ta puissance. Je te demande d'ouvrir de nouvelles opportunités, d'élargir mes sources de revenus et de m'accorder une augmentation financière qui répondra à mes besoins. Je te demande également de me donner une attitude généreuse et bienveillante envers les autres. Aide-moi à utiliser les ressources que tu me donnes pour bénir et aider ceux qui sont dans le besoin. Que ma vie financière soit un témoignage de ta bonté et de ta provision. Seigneur,
Je te remercie pour ta fidélité et ta bienveillance envers moi. Je crois en ta capacité à répondre à mes besoins et à pourvoir à mes désirs selon ta volonté. Au nom de Jésus, je réclame ta bénédiction financière sur ma vie, sachant que tu es mon pourvoyeur et que tu m'accompagnes dans toutes les circonstances. Je renonce et rejette le nom qui m'a été donné par le mari ou femme-esprit. Je déclare et confesse que le Seigneur Jésus-Christ est mon mari jusqu'à l'éternité. Je me plonge dans le sang de Jésus et annule toutes les mesures diaboliques et les écrits laissés sur moi. Je me libère de la forte emprise de la puissance dominatrice et du lien du mari ou femme-esprit. Je paralyse la puissance de contrôle, la télécommande à distance et le travail entrepris pour déstabiliser mon mariage terrestre qui bloque ma fécondité pour mon mari ou femme terrestre. Je te présente mes problèmes d'argent et je te demande de m'accorder une bénédiction financière pour résoudre ces difficultés. Seigneur, tu connais les charges qui pèsent sur moi et les soucis qui m'accablent. Tu vois les dettes qui s'accumulent et les besoins non satisfaits. Je te prie de m'accorder une provision abondante pour répondre à ces besoins financiers. Je te demande, Seigneur, de m'ouvrir des portes d'opportunité et de prospérité. Guide-moi vers les moyens légitimes et honorables pour augmenter mes revenus et améliorer ma situation financière. Inspire-moi des idées créatives et des stratégies avisées pour gérer mes finances avec sagesse et discernement. Seigneur, je te supplie de briser tous les obstacles et les blocages qui entravent ma prospérité. Que toute mauvaise gestion, toute dette excessive ou tout schéma de pensée négatif soit éliminé de ma vie. Je te prie de renouveler mon esprit et mon attitude envers l'argent, afin que je puisse être un bon administrateur de tes ressources. Seigneur, je te demande aussi de me donner la force et la persévérance pour faire face aux défis financiers. Aide-moi à rester confiant et à avoir la foi en ta providence, même lorsque les circonstances semblent difficiles. Rappelle-moi que tu es mon soutien constant et que tu pourvois à tous mes besoins. Je te remercie, Seigneur, pour ta fidélité et ta bonté envers moi. Je crois en ta capacité à faire des miracles et à transformer ma situation financière. Au nom de Jésus, je réclame ta bénédiction financière sur ma vie dans l'alignement de ta volonté. Que ta grâce abonde dans ma vie financière et que je puisse être un canal de bénédiction pour les autres. Je veux croire que tu es capable de faire plus que je ne l'imagine. Je veux marcher par la foi et non par la vue. Dieu, s'il te plaît, apporte un miracle dans ma vie. Je sais que tu peux faire l'impossible dans ma vie et je fais confiance à tes promesses. Merci d'être un Dieu qui voit et entend mes moindres besoins, de la lumière de Dieu que je suis, de l'amour de Dieu que je suis, de la puissance de Dieu que je suis, du cœur de Dieu que je suis. Je réside au milieu de l'abondance infinie. L'abondance de Dieu est ma source infinie. Le fleuve de la vie coule sans fin. Il coule à travers nous dans l'expression somptueuse. Le bien vient à moi par des sources inattendues et Dieu me bénit de plusieurs façons. Je suis maintenant prêt à ouvrir mon esprit et à recevoir le bien. Rien n'est trop beau pour être vrai. Rien n'est trop merveilleux pour arriver. Avec Dieu comme source, rien ne m'étonne. Je ne suis plus accablé par les pensées du passé ou du futur. L'un d'eux est parti et l'autre est encore à venir. Avec la puissance de ma croyance combinée à mes actions courageuses et déterminées et ma réputation auprès de Dieu, mon avenir est fait et mon abondance se manifeste. J'accepte que je sois levé en ce moment et à chaque instant. Mon esprit est calme. À partir d'aujourd'hui, je donne sans crainte et librement dans la vie, et la vie me récompense avec une augmentation magnifique. Les bénédictions viennent de manière attendue et inattendue. Dieu me fournit de merveilleuses façons. Je suis vraiment reconnaissant. Je souhaite la même chose pour la bonté des autres aussi. Purge mon ventre par le sang de Jésus de tout dépôt diabolique qui m'empêche d'avoir des enfants sur terre. Seigneur, guéris et restaure tous dommages occasionnés à n'importe quel endroit de mon corps et dans mon mariage terrestre par le mari ou femme-esprit. Je rejette et annule toute malédiction, déclaration diabolique, maléfique,
charme, envoûtement, incantation placée sur moi par le mari ou femme esprit. Je reprends et possède tout ce qui m'appartient sur terre gardé par le mari ou femme esprit. Je commande au mari ou femme esprit de me tourner le dos définitivement. Je renonce et rejette le nom qui m'a été donné par le mari ou femme esprit. Je déclare et confesse que le Seigneur Jésus-Christ est mon mari jusqu'à l'éternité. Je me plonge dans le sang de Jésus et annule toutes les mesures diaboliques et les écrits laissés sur moi. Je me libère de la forte emprise de la puissance dominatrice et du lien du mari ou femme esprit. Je paralyse la puissance de contrôle, la télécommande à distance et le travail entrepris pour déstabiliser mon mariage terrestre qui bloque ma fécondité pour mon mari ou femme terrestre. Seigneur, je sais que sans toi, je ne peux rien faire. C'est pourquoi je m'en remets entièrement à toi aujourd'hui. Garde-nous sous ta main protectrice partout où nous irons. Protège mon mari dans ses déplacements pour le travail, qu'il soit préservé de tout danger sur la route. Veille aussi sur ma fille aînée qui passe un examen important aujourd'hui. Donne-lui l'assurance et la sérénité dont elle a besoin. Pour mon plus jeune qui fait sa première rentrée à l'école, Seigneur, veille sur lui et garde-le de tout mal. Qu'il se sente en sécurité et fasse facilement de nouvelles amitiés. Divin berger, garde précieusement ton troupeau, ne le quitte pas des yeux un instant. Si l'ennemi rôde, repousse-le par la houlette de ta puissance. Si l'un de nous s'égare, va le chercher et ramène-le au bercail. Ô Jésus, je remets ma famille entre tes mains, sachant que là est la meilleure protection. Garde nos cœurs dans la paix et la confiance en ton amour. Merci de veiller sur nous du lever au coucher du soleil. Nous pouvons affronter cette journée et tous ces aléas, certains que tu marcheras à nos côtés. Gloire à toi, fidèle protecteur. Je pense à ce problème financier qui me tracasse depuis des semaines, à ce conflit relationnel qui me ronge intérieurement, à ce projet professionnel dans l'impasse. Tant de nœuds semblent inextricables à mes yeux d'homme. Mais pour toi, Seigneur, rien n'est impossible. Toi qui as ouvert une voie dans la mer pour ton peuple, tu peux certainement ouvrir une brèche dans les murs qui me bloquent et m'empêchent d'avancer. Je te remets toutes ces situations, sachant que tu es le Dieu des miracles et des nouveaux départs. Guide-moi sur le chemin de la solution. Inspire-moi les paroles et les actes qu'il faut. Place sur ma route les personnes bienveillantes qui m'aideront. Donne-moi la patience d'attendre ton intervention et la sagesse de reconnaître les signes que tu placeras sur ma route. Garde mon cœur dans la confiance et la sérénité. Oui, je crois que tu agis déjà en secret pour débloquer ce qui est enrayé et redonner un souffle nouveau à ma vie. Je te fais totalement confiance. Merci d'être à l'œuvre dès l'aube en ce jour naissant. Éclaire ma route de tes lumières et conduis mes pas. Que ta paix, ta joie et ton amour m'accompagnent tout au long de cette journée. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous induis pas en tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Amen. Gloire soit au Père, au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. Psaume 139. Éternel, tu me sondes et tu me connais. Tu sais quand je m'assieds et quand je me lève, tu discernes de loin ma pensée. Tu sais quand je marche et quand je me couche, et toutes mes voies te sont familières. Avant qu'un mot ne soit sur ma langue, voici, Éternel, tu le sais entièrement. Tu m'entoures par derrière et par devant, et tu mets ta main sur moi. Une telle connaissance est trop merveilleuse pour moi, elle est trop élevée, je ne puis y atteindre. Où irai-je loin de ton esprit, et où fuirai-je loin de ta face? Si je monte aux cieux, tu y es. Si je me couche au séjour des morts, te voilà. Si je prends les ailes de l'aurore, si je vais habiter à l'extrémité de la mer,
là aussi ta main me conduira et ta droite me saisira. Si je dis, au moins les ténèbres me couvriront, et la nuit deviendra lumière autour de moi, les ténèbres ne sont point obscures pour toi, et la nuit brille comme le jour, les ténèbres sont comme la lumière. C'est toi qui as formé mes reins, qui m'as tissé dans le sein de ma mère. Je te loue de ce que je suis une créature si merveilleuse. Tes œuvres sont admirables, et mon âme le reconnaît bien. Mes os ne te étaient point cachés, lorsque j'étais formé dans le secret et tissé dans les profondeurs de la terre. Tes yeux me voyaient quand j'étais sans forme, et tous les jours qui m'étaient destinés étaient inscrits dans ton livre avant qu'aucun d'eux n'existât. Que tes pensées, ô Dieu, me semblent précieuses, leur nombre est si grand. Si je les compte, elles sont plus nombreuses que les grains de sable. Je suis toujours avec toi. Éternel, examine-moi et connais mon cœur. Éprouve-moi et connais mes pensées. Regarde si je suis sur une mauvaise voie et conduis-moi sur la voie de l'éternité. Psaume 141. Éternel, je t'invoque. Viens en hâte vers moi. Prête l'oreille à ma voix quand je t'invoque. Que ma prière soit devant toi comme l'encens, et l'élévation de mes mains comme l'offrande du soir. Éternel, mets une garde à ma bouche, veille sur la porte de mes lèvres. N'incline pas mon cœur vers le mal, pour commettre des actions impies avec les hommes qui font le mal, et que je ne participe pas à leur festin. Que le juste me corrige, c'est une faveur. Qu'il me frappe, c'est un baume qui ne me brisera pas la tête, car ma prière s'élève encore contre leur méchanceté. Leurs juges ont été précipités le long des rochers, et l'on a entendu que mes paroles étaient agréables. Comme quand on fend et qu'on brise la terre, nos os sont dispersés à l'entrée du séjour des morts. Mais mes yeux sont fixés sur toi, Éternel, Seigneur. Je cherche en toi mon refuge, n'enlève pas ma vie. Garde-moi des pièges qu'ils me tendent, et des embûches des ouvriers d'iniquité. Que les méchants tombent dans leur propre filet, tandis que je passe en toute sécurité. Psaume 142. Seigneur, écoute ma prière, prête l'oreille à mes supplications. Réponds-moi dans ta fidélité, dans ta justice. N'entre pas en jugement avec ton serviteur, car aucun vivant n'est juste devant toi. L'ennemi poursuit mon âme, il me fait trébucher à terre, il me fait habiter les ténèbres, comme ceux qui sont morts depuis longtemps. Mon esprit est abattu au-dedans de moi, mon cœur est désolé. Je me rappelle les jours anciens, je médite sur toutes tes œuvres, je réfléchis sur l'œuvre de tes mains. J'étends mes mains vers toi, mon âme est devant toi comme une terre assoiffée. Vite, réponds-moi, Seigneur. Mon esprit s'épuise. Ne me cache pas ta face, sinon je deviendrai semblable à ceux qui descendent dans la fosse. Fais-moi dès le matin entendre ta bonté, car je me confie en toi. Fais-moi connaître le chemin où je dois marcher, car je me tourne vers toi. Délivre-moi de mes ennemis, Seigneur. C'est auprès de toi que je me réfugie. Enseigne-moi à faire ta volonté, car tu es mon Dieu. Que ton bon esprit me conduise sur le terrain plat. Pour l'amour de ton nom, Seigneur, fais-moi vivre selon ta justice. Fais sortir mon âme de la détresse. Dans ta bonté, supprime mes ennemis. Détruis tous ceux qui me harcèlent, car je suis ton serviteur. Psaume 143. Éternel, écoute ma prière. Prête l'oreille à mes supplications. Réponds-moi dans ta fidélité, dans ta justice. N'entre pas en jugement avec ton serviteur, car aucun être vivant n'est juste devant toi. L'ennemi poursuit mon âme, il foule à terre ma vie, il me fait habiter dans les ténèbres, comme ceux qui sont morts depuis longtemps. Mon esprit est abattu au-dedans de moi, mon cœur est troublé au fond de moi. Je me souviens des jours d'autrefois, je médite sur toutes tes œuvres, je réfléchis sur l'œuvre de tes mains. J'étends mes mains vers toi, mon âme a soif de toi, comme une terre desséchée. Hâte-toi de me répondre, ô Éternel, car mon esprit est épuisé. Ne me cache pas ta face, de peur que je ne devienne semblable à ceux qui descendent dans la fosse. Fais-moi dès le matin entendre ta bonté, car je me confie en toi. Fais-moi connaître le chemin où je dois marcher,
car j'élève mon âme à toi. Délivre-moi de mes ennemis, ô Éternel, car je me réfugie auprès de toi. Enseigne-moi à faire ta volonté, car tu es mon Dieu. Que ton bon esprit me conduise dans la terre de la droiture. À cause de ton nom, ô Éternel, rends-moi la vie. Dans ta justice, fais sortir mon âme de la détresse. Dans ta bonté, anéantis mes ennemis, fais périr tous ceux qui me persécutent, car je suis ton serviteur. Psaume 144. Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille, ma bienveillance et ma forteresse, ma haute retraite et mon libérateur, mon bouclier, celui en qui je me confie, qui soumet les peuples sous mes pieds. Éternel, qu'est-ce que l'homme pour que tu le connaisses, le Fils de l'homme pour que tu en prennes compte? L'homme est semblable à un souffle. 6 jours sont comme une ombre qui passe. Éternel, abaisse tes cieux et descends, touche les montagnes et qu'elles fument. Lance des éclairs et disperse mes ennemis. Lance tes flèches et mets-les en déroute. Étends ta main d'en haut, délivre-moi et sauve-moi des grandes eaux, de la main des étrangers, dont la bouche profère le mensonge, et dont la droite est une droite mensongère. Je te chanterai un cantique nouveau, ô Dieu. Je te célébrerai sur le luth à 10 cordes. Je te chanterai des louanges avec la harpe, toi qui donnes la victoire au roi et qui délivre David, ton serviteur, de l'épée meurtrière. Délivre-moi et sauve-moi des mains des étrangers, dont la bouche profère le mensonge, et dont la droite est une droite mensongère. Nos fils sont comme des plantes, bien développées dès leur jeunesse. Nos filles sont comme des colonnes sculptées, dignes d'orner un palais. Nos greniers sont pleins, regorgeant de toutes sortes de provisions. Nos troupeaux se multiplient par milliers, par dizaines de milliers dans nos campagnes. Nos bœufs sont féconds, ils ne sont point stériles. Nos brebis sont chargées, elles ne donnent pas de fausses couches. Il n'y a pas de brèche, pas de sortie, pas de cri dans nos rues. Heureux le peuple qui est dans une telle situation. Heureux le peuple dont l'Éternel est le Dieu. Psaume 147. Louez l'Éternel, car il est bon de célébrer notre Dieu, car il est agréable, il est beau de le louer. L'Éternel rebâtit Jérusalem, il rassemble les exilés d'Israël. Il guérit ceux qui ont le cœur brisé et pansent leurs blessures. Il compte le nombre des étoiles, il les appelle toutes par leur nom. Notre Seigneur est grand, sa puissance est immense, et sa sagesse est sans mesure. L'Éternel soutient les humbles, il abaisse les méchants jusqu'à terre. Chantez à l'Éternel avec reconnaissance, célébrez notre Dieu avec la harpe. Il couvre les cieux de nuages, il prépare la pluie pour la terre, il fait pousser l'herbe sur les montagnes, il donne leur nourriture au bétail, aux petits du corbeau quand il crie. Il ne prend pas plaisir à la force du cheval, il ne trouve pas de satisfaction dans les jambes de l'homme. L'Éternel trouve son plaisir en ceux qui le craignent, en ceux qui espèrent en sa bienveillance. Jérusalem, loue l'Éternel. Sion, chante ton Dieu. Car il affermit les barres de tes portes, il bénit tes enfants au milieu de toi. Il assure la paix à tes frontières, il te rassasie du meilleur froment. Il envoie ses ordres sur la terre, sa parole court avec rapidité. Il donne la neige comme de la laine, il répand la gelée blanche comme de la cendre. Il lance sa glace par morceaux, qui peut résister devant son froid. Il envoie sa parole et il les fait fondre. Il fait souffler son vent et les eaux coulent. Il révèle sa parole à Jacob, ses lois et ses ordonnances à Israël. Il n'a pas agi de même pour toutes les nations. Elles ne connaissent pas ses ordonnances. Louez l'Éternel. Psaume 149. Chantez à l'Éternel un cantique nouveau. Que sa louange retentisse dans l'assemblée des fidèles. Qu'Israël se réjouisse en celui qui l'a créé. Que les fils de Sion soient dans l'allégresse à cause de leur roi. Qu'ils louent son nom avec des danses. Qu'ils le célèbrent avec le tambourin et la harpe. Car l'Éternel prend plaisir à son peuple. Il glorifie les malheureux en les sauvant. Que les fidèles triomphent dans la gloire. Qu'ils poussent des cris de joie sur leurs couches. Que les louanges de Dieu soient dans leur bouche
et l'épée à deux tranchants dans leurs mains, pour exercer la vengeance sur les nations et châtier les peuples, pour lier leurs rois avec des chaînes et leurs nobles avec des entraves de fer, pour exécuter contre eux le jugement qui est écrit. C'est une gloire pour tous ses fidèles. Louez l'Éternel. Psaume 27. L'Éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je crainte? L'Éternel est le soutien de ma vie. De qui aurais-je peur? Quand des méchants s'avancent contre moi pour dévorer ma chair, ce sont mes persécuteurs et mes ennemis qui chancellent et tombent. Si une armée se campait contre moi, mon cœur ne craindrait point. Si une guerre s'élevait contre moi, je serais malgré cela plein de confiance. Une chose que j'ai demandée à l'Éternel et que je désire ardemment, c'est de demeurer dans la maison de l'Éternel tous les jours de ma vie pour contempler la beauté de l'Éternel et pour admirer son temple. Car il me protégera dans son tabernacle au jour du malheur, il me cachera sous l'abri de sa tente, il m'élèvera sur un rocher. Et maintenant ma tête s'élèvera au-dessus de mes ennemis qui m'entourent. Je sacrifierai dans sa tente des sacrifices d'action de grâce, je chanterai, je célébrerai l'Éternel. Éternel, écoute ma voix, je t'invoque. Aie pitié de moi et exauce-moi. Mon cœur dit de ta part, cherchez ma face. Je cherche ta face, ô Éternel. Ne me cache point ta face, ne repousse point avec colère ton serviteur. Tu es mon secours, ne me laisse pas, ne m'abandonne pas, Dieu de mon salut. Car mon père et ma mère m'abandonnent, mais l'Éternel me recueillera. Éternel, enseigne-moi ta voie, conduis-moi dans le sentier uni à cause de mes ennemis. Ne me livre pas au bon plaisir de mes adversaires, car ils s'élèvent contre moi de faux témoins, et des gens qui ne respirent que violence. Oh, si je n'avais pas la certitude de voir la bonté de l'Éternel sur la terre des vivants. Espère en l'Éternel, fortifie-toi et que ton cœur s'affermisse. Espère en l'Éternel. Psaume 91. Celui qui habite sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa vérité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la destruction qui frappe en plein midi. 1000 tomberont à ton côté, et 10 000 à ta droite, mais le mal ne t'atteindra pas. De tes yeux seulement tu regarderas, et tu verras la rétribution des méchants. Car tu as dit, l'Éternel est mon refuge, et tu as fait du Très-Haut ta demeure. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte la pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, car il connaît mon nom. Il m'appellera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours, et je lui ferai voir mon salut. Psaume 35. Conteste, ô Éternel, ceux qui me contestent. Combat ceux qui me combattent. Prends le bouclier et le pavois, et lève-toi en ma faveur. Brandis la lance et le javelot contre mes persécuteurs. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie. Qu'ils reculent et rougissent, ceux qui méditent ma perte. Qu'ils soient comme la balle emportée par le vent, et que l'ange de l'Éternel les chasse. Que leur chemin soit ténébreux et glissant, et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Car sans cause ils ont tendu leur filet contre moi, sans cause ils ont creusé une fosse pour m'ôter la vie. Que la destruction les atteigne à l'improviste, qu'ils soient pris dans leur propre filet, qu'ils tombent dans la fosse et y périssent. Alors mon âme se réjouira en l'Éternel, elle se réjouira de son salut. Tous mes os diront, Éternel, qui est semblable à toi? Tu délivres le malheureux de plus fort que lui, le malheureux et le pauvre de celui qui le dépouille.
Des témoins faux se lèvent. Ils m'interrogent sur des choses que j'ignore. Ils me rendent le mal pour le bien. Ils sont une cause de ma déréliction. Pourtant, lorsque eux étaient malades, je revêtais un sac. J'affligeais mon âme par le jeûne et ma prière retournait dans mon sein. J'agissais en ami, en frère pour eux. J'allais courber, comme pour le deuil d'une mère, d'un homme en deuil pour son frère. Mais quand je chancelle, ils se réjouissent et s'assemblent. Ils s'assemblent contre moi, de villes inconnues. Ils me déchirent sans relâche. Les impies se moquent de moi. Ils grincent des dents contre moi. Seigneur, jusqu'à quand regarderas-tu? Délivre mon âme de leurs ravages, mon unique, des lions. Je te louerai dans la grande assemblée. Je te célébrerai parmi un peuple nombreux. Que ceux qui sont mes ennemis sans cause ne se réjouissent pas à mon sujet. Que ceux qui me haïssent sans raison ne clignent pas de l'œil. Car ils ne parlent point de paix, mais ils méditent des tromperies contre les gens paisibles du pays. Ils ouvrent leur bouche contre moi, ils disent « Ah, ah, nos yeux ont vu !» Tu l'as vu, Éternel, ne reste pas en silence. Seigneur, ne t'éloigne pas de moi. Réveille-toi, réveille-toi pour mon droit, pour ma cause, mon Dieu et mon Seigneur. Juge-moi selon ta justice, Éternel, mon Dieu, et qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet. Qu'ils ne disent pas dans leur cœur « Ah, nous en avons notre satisfaction ». Qu'ils ne disent pas « Nous l'avons englouti ». Qu'ils soient honteux et confus, ceux qui se réjouissent de mon malheur. Qu'ils soient couverts de honte et de confusion, ceux qui s'élèvent contre moi. Qu'ils jubilent et se réjouissent, ceux qui prennent plaisir à ma justification. Qu'ils disent sans cesse « Magnifié soit l'Éternel », qui prend plaisir à la paix de son serviteur. Et ma langue célébrera ta justice, elle dira tout le jour ta louange. Psaume 139. Éternel, tu me sondes et tu me connais. Tu sais quand je m'assieds et quand je me lève, tu discernes de loin ma pensée. Tu sais quand je marche et quand je me couche, et toutes mes voies te sont familières. Avant qu'un mot ne soit sur ma langue, voici, Éternel, tu le sais entièrement. Tu m'entoures par derrière et par devant, et tu mets ta main sur moi. Une telle connaissance est trop merveilleuse pour moi, elle est trop élevée, je ne puis y atteindre. Où irai-je loin de ton esprit, et où fuirai-je loin de ta face? Si je monte aux cieux, tu y es. Si je me couche au séjour des morts, te voilà. Si je prends les ailes de l'aurore, si je vais habiter à l'extrémité de la mer, là aussi ta main me conduira et ta droite me saisira. Si je dis, au moins les ténèbres me couvriront, et la nuit deviendra lumière autour de moi, les ténèbres ne sont point obscures pour toi, et la nuit brille comme le jour, les ténèbres sont comme la lumière. C'est toi qui as formé mes reins, qui m'as tissé dans le sein de ma mère. Je te loue de ce que je suis une créature si merveilleuse. Tes œuvres sont admirables, et mon âme le reconnaît bien. Mes os ne te étaient point cachés, lorsque j'étais formé dans le secret et tissé dans les profondeurs de la terre. Tes yeux me voyaient quand j'étais sans forme, et tous les jours qui m'étaient destinés étaient inscrits dans ton livre avant qu'aucun d'eux n'existât. Que tes pensées, ô Dieu, me semblent précieuses, leur nombre est si grand. Si je les compte, elles sont plus nombreuses que les grains de sable. Je suis toujours avec toi. Éternel, examine-moi et connais mon cœur. Éprouve-moi et connais mes pensées. Regarde si je suis sur une mauvaise voie et conduis-moi sur la voie de l'éternité. Psaume 46. Dieu est notre refuge et notre force, un secours toujours présent dans la détresse. C'est pourquoi nous ne craindrons rien, même si la terre est bouleversée et que les montagnes chancellent au cœur des mers, même si les flots de la mer mugissent, s'agitent et se soulèvent. Il est un fleuve dont les courants réjouissent la cité de Dieu, le sanctuaire des demeures du Très-Haut. Dieu est au milieu d'elle, elle ne chancelle pas. Dieu la secourt dès l'aube du matin. Les nations s'agitent, les royaumes s'ébranlent. Il fait entendre sa voix, la terre se fond d'épouvante. L'Éternel des armées est avec nous. Le Dieu de Jacob est pour nous une haute retraite. Venez,
contempler les œuvres de l'Éternel, les dévastations qu'il a opérées sur la terre. Il met fin aux guerres jusqu'au bout de la terre. Il brise l'arc et il tranche la lance. Il brûle les chars au feu. Cessez vos combats et sachez que je suis Dieu. Je domine sur les nations, je domine sur la terre. L'Éternel des armées est avec nous. Le Dieu de Jacob est pour nous une haute retraite. Psaume 91. Celui qui habite sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa vérité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la destruction qui frappe en plein midi. 1000 tomberont à ton côté, et 10 000 à ta droite, mais le mal ne t'atteindra pas. De tes yeux seulement tu regarderas, et tu verras la rétribution des méchants. Car tu as dit, l'Éternel est mon refuge, et tu as fait du Très-Haut ta demeure. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte la pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, car il connaît mon nom. Il m'appellera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours, et je lui ferai voir mon salut. Psaume 27. L'Éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je crainte? L'Éternel est le soutien de ma vie. De qui aurais-je peur? Quand des méchants s'avancent contre moi pour dévorer ma chair, ce sont mes persécuteurs et mes ennemis qui chancellent et tombent. Si une armée se campait contre moi, mon cœur ne craindrait point. Si une guerre s'élevait contre moi, je serais malgré cela plein de confiance. Une chose que j'ai demandée à l'Éternel et que je désire ardemment, c'est de demeurer dans la maison de l'Éternel tous les jours de ma vie pour contempler la beauté de l'Éternel et pour admirer son temple. Car il me protégera dans son tabernacle au jour du malheur, il me cachera sous l'abri de sa tente, il m'élèvera sur un rocher. Et maintenant ma tête s'élèvera au-dessus de mes ennemis qui m'entourent. Je sacrifierai dans sa tente des sacrifices d'action de grâce, je chanterai, je célébrerai l'Éternel. Éternel, écoute ma voix, je t'invoque. Aie pitié de moi et exauce-moi. Mon cœur dit de ta part, cherchez ma face. Je cherche ta face, ô Éternel. Ne me cache point ta face, ne repousse point avec colère ton serviteur. Tu es mon secours, ne me laisse pas, ne m'abandonne pas, Dieu de mon salut. Car mon père et ma mère m'abandonnent, mais l'Éternel me recueillera. Éternel, enseigne-moi ta voie, conduis-moi dans le sentier uni à cause de mes ennemis. Ne me livre pas au bon plaisir de mes adversaires, car ils s'élèvent contre moi de faux témoins, et des gens qui ne respirent que violence. Oh, si je n'avais pas la certitude de voir la bonté de l'Éternel sur la terre des vivants. Espère en l'Éternel, fortifie-toi et que ton cœur s'affermisse. Espère en l'Éternel. Psaume 23. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages, il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme, il me conduit dans les sentiers de la justice, à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table, en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête, et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Psaume 149. Chantez à l'Éternel un cantique nouveau. Que sa louange retentisse dans l'assemblée des fidèles. Qu'Israël se réjouisse en celui qui l'a créé. Que les fils de Sion soient dans l'allégresse à cause de leur roi. Qu'ils louent son nom avec des danses. Qu'ils le célèbrent avec le tambourin et la harpe.
Car l'Éternel prend plaisir à son peuple, il glorifie les malheureux en les sauvant. Que les fidèles triomphent dans la gloire, qu'ils poussent des cris de joie sur leurs couches, que les louanges de Dieu soient dans leur bouche et l'épée à deux tranchants dans leurs mains, pour exercer la vengeance sur les nations et châtier les peuples, pour lier leurs rois avec des chaînes et leurs nobles avec des entraves de fer, pour exécuter contre eux le jugement qui est écrit. C'est une gloire pour tous ces fidèles. Louez l'Éternel. Psaume 121. Je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Il ne permettra pas que ton pied chancelle. Celui qui te garde ne sommeillera pas. Voici, il ne sommeille ni ne dort, celui qui garde Israël. L'Éternel est celui qui te garde. L'Éternel est ton ombre à ta main droite. Pendant le jour, le soleil ne te frappera pas, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal, il gardera ton âme. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée dès maintenant et à jamais. Psaume 32. Heureux celui à qui la transgression est remise, à qui le péché est pardonné. Heureux l'homme à qui l'Éternel n'impute pas d'iniquité, et dans l'esprit duquel il n'y a point de fraude. Tant que je me suis tu, mes os se consumaient, je gémissais toute la journée. Car nuit et jour ta main s'apesantissait sur moi, ma vigueur n'était plus que sécheresse, comme celle de l'été. Je t'ai fait connaître mon péché, je n'ai pas caché mon iniquité. J'ai dit, j'avouerai mes transgressions à l'Éternel. Et tu as pardonné l'iniquité de mon péché. Qu'ainsi tout homme pieux te prie au temps convenable. Si de grandes eaux débordent, elles ne l'atteindront nullement. Tu es un asile pour moi, tu me garantis de la détresse, tu m'entoures de chants de délivrance. Je t'instruirai et te montrerai la voie que tu dois suivre. Je te conseillerai, j'aurai le regard sur toi. Ne soyez pas comme un cheval ou un mulet sans intelligence. On les bride avec un frein et un mors dont on les pare, afin qu'ils ne viennent point près de toi. Beaucoup de douleurs sont la part du méchant, mais celui qui se confie en l'Éternel est environné de sa grâce. Juste, réjouissez-vous en l'Éternel et soyez dans l'allégresse. Poussez des cris de joie, vous tous qui êtes droits de cœur. Psaume 18. Les cieux racontent la gloire de Dieu, et l'étendue manifeste l'œuvre de ses mains. Le jour en instruit un autre jour, la nuit en donne connaissance à une autre nuit. Ce n'est pas un langage, ce ne sont pas des paroles dont le son ne soit point entendu. Leur retentissement parcourt toute la terre, leurs accents vont aux extrémités du monde, où Dieu a dressé une tente pour le soleil. Et lui, semblable à un époux qui sort de sa chambre nuptiale, s'élance avec la joie d'un héros pour courir sa carrière. Il se lève d'un bout des cieux et fait le tour jusqu'à l'autre bout. Rien ne se dérobe à sa chaleur. La loi du Seigneur est parfaite, elle restaure l'âme. Le témoignage du Seigneur est sûr, il rend sage l'ignorant. Les ordonnances du Seigneur sont droites, elles réjouissent le cœur. Les commandements du Seigneur sont purs, ils éclairent les yeux. La crainte du Seigneur est pure, elle subsiste à toujours. Les jugements du Seigneur sont vrais, ils sont tous justes. Ils sont plus désirables que l'or, que beaucoup d'or fin, plus doux que le miel, que celui qui distille des rayons. Ton serviteur aussi en est éclairé. Et pour qui les observe, il y a une grande récompense. Qui connaît cesser égarement. Pardonne-moi ce que j'ignore. Préserve aussi ton serviteur des orgueilleux, qu'il ne domine point sur moi. Alors je serai intègre, innocent de grands péchés. Que les paroles de ma bouche et la méditation de mon cœur soient agréables devant toi, ô Éternel, mon rocher et mon rédempteur. Psaume 51. Aie pitié de moi, ô Dieu, selon ta bonté. Selon ta grande compassion, efface mes transgressions. Lave-moi complètement de mon iniquité et purifie-moi de mon péché. Car je reconnais mes transgressions et mon péché est constamment devant moi. J'ai péché contre toi seul et j'ai fait ce qui est mal à tes yeux, afin que tu sois juste dans ta sentence, sans reproche dans ton jugement. Voici, je suis né dans l'iniquité,
et ma mère m'a conçu dans le péché. Mais tu veux que la vérité soit au fond du cœur. Fais donc pénétrer la sagesse au-dedans de moi. Purifie-moi avec l'hysope, et je serai pur. Lave-moi, et je serai plus blanc que la neige. Fais-moi entendre des chants d'allégresse et de joie, et les eaux que tu as brisées se réjouiront. Détourne ton regard de mes péchés, efface toutes mes iniquités. Ô Dieu, crée en moi un cœur pur, renouvelle en moi un esprit bien disposé. Ne me rejette pas loin de ta face, ne me retire pas ton Esprit Saint. Rends-moi la joie de ton salut, et qu'un esprit de bonne volonté me soutienne. J'enseignerai tes voies à ceux qui les transgressent, et les pécheurs reviendront à toi. Ô Dieu, Dieu de mon salut, délivre-moi du sang versé, et ma langue célébrera ta miséricorde. Seigneur, ouvre mes lèvres, et ma bouche publiera ta louange. Si tu eusses voulu des sacrifices, je t'en aurais offert, mais tu ne prends point plaisir aux holocaustes. Les sacrifices qui sont agréables à Dieu, c'est un esprit brisé. Ô Dieu, tu ne dédaignes pas un cœur brisé et contrit. Répands ta grâce sur Sion pour bâtir les murs de Jérusalem. Alors tu agréeras des sacrifices de justice, des holocaustes et des victimes tout entières. Alors on offrira des taureaux sur ton autel. Psaume 103. Bénis l'Éternel, ô mon âme. Que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Bénis l'Éternel, ô mon âme, et n'oublie aucun de ses bienfaits. C'est lui qui pardonne toutes tes iniquités, qui guérit toutes tes maladies. C'est lui qui délivre ta vie de la fosse, qui te couronne de bonté et de compassion. C'est lui qui rassasie de bien ta vieillesse, qui te fait rajeunir comme l'aigle. L'Éternel fait justice, et il fait droit à tous les opprimés. Il a fait connaître ses voies à Moïse, ses actes aux enfants d'Israël. L'Éternel est miséricordieux et compatissant, lent à la colère et riche en bonté. Il ne conteste pas sans fin, et il ne garde pas sa colère à toujours. Il ne nous traite pas selon nos péchés, il ne nous rend pas selon nos iniquités. Comme les cieux sont élevés au-dessus de la terre, sa bonté est grande pour ceux qui le craignent. Comme l'Orient est loin de l'Occident, il éloigne de nous nos transgressions. Comme un père a compassion de ses enfants, l'Éternel a compassion de ceux qui le craignent. Car il sait de quoi nous sommes formés, il se souvient que nous sommes poussière. L'homme. Ses jours sont comme l'herbe, il fleurit comme la fleur des champs. Lorsqu'un vent passe sur elle, elle n'est plus, et le lieu qu'elle occupait ne la reconnaît plus. Mais la bonté de l'Éternel est de toujours à toujours pour ceux qui le craignent, et sa justice pour les enfants de leurs enfants, pour ceux qui gardent son alliance, qui se souviennent de ses commandements pour les faire. L'Éternel a établi son trône dans les cieux, et son règne domine sur toutes choses. Bénissez l'Éternel, vous ses anges, vous qui êtes puissants en force, et qui exécutez sa parole en obéissant à la voix de sa parole. Bénissez l'Éternel, vous toutes ses armées, vous ses serviteurs qui faites sa volonté. Bénissez l'Éternel, vous toutes ses œuvres, dans tous les lieux de sa domination. Bénis l'Éternel, ô mon âme. Psaume 63. Ô Dieu, tu es mon Dieu, je te cherche. Mon âme a soif de toi, mon corps soupire après toi, dans une terre aride, desséchée, sans eau. Ainsi je te contemple dans le sanctuaire, pour voir ta puissance et ta gloire. Car ta bonté vaut mieux que la vie. Mes lèvres célèbrent tes louanges. Ainsi je te bénirai toute ma vie, et j'élèverai mes mains en invoquant ton nom. Mon âme sera rassasiée comme de mets gras et succulents, et ma bouche te louera avec des chants de joie. Je pense à toi pendant la nuit, je médite sur toi au milieu des veilles, car tu es mon secours, et je suis dans l'allégresse à l'ombre de tes ailes. Mon âme s'attache à toi, ta droite me soutient. Mais ceux qui en veulent à ma vie, pour les précipiter dans les profondeurs de la terre, seront livrés au glaive, ils seront la proie des chacals. Le roi cependant se réjouira en Dieu, tous ceux qui jurent par lui s'en glorifieront, car la bouche des menteurs sera fermée. Psaume 19. Les cieux racontent la gloire de Dieu, et l'étendue manifeste l'œuvre de ses mains.
Un jour en instruit un autre jour, et une nuit en donne connaissance à une autre nuit. Il n'y a pas de parole, il n'y a pas de discours, dont le son ne soit pas entendu. Leur retentissement parcourt toute la terre, et leurs accents vont aux extrémités du monde. Dans les cieux, il a dressé une tente pour le soleil, qui s'élance comme un époux à sa sortie de la chambre nuptiale, et qui se réjouit comme un héros de courir sa carrière. Il se lève à une extrémité des cieux, et achève sa course à l'autre extrémité. Rien ne se dérobe à sa chaleur. La loi de l'Éternel est parfaite, elle restaure l'âme. Le témoignage de l'Éternel est sûr, il rend sage l'ignorant. Les ordonnances de l'Éternel sont droites, elles réjouissent le cœur. Les commandements de l'Éternel sont purs, ils éclairent les yeux. La crainte de l'Éternel est pure, elle subsiste à toujours. Les jugements de l'Éternel sont vrais, ils sont tous justes. Ils sont plus précieux que l'or, que beaucoup d'or fin. Ils sont plus doux que le miel, que celui qui coule des rayons. Aussi ton serviteur en est éclairé. Pour qui les observe, la récompense est grande. Qui connaît ses égarements? Pardonne-moi ce que j'ignore. Préserve aussi ton serviteur des orgueilleux, qu'il ne domine point sur moi. Alors je serai intègre, innocent de grands péchés. Que les paroles de ma bouche et la méditation de mon cœur soient agréables devant toi, ô Éternel, mon rocher et mon libérateur. Heureux l'homme qui ne marche pas selon le conseil des méchants, qui ne s'arrête pas sur la voie des pécheurs et qui ne s'assied pas en compagnie des moqueurs, mais qui trouve son plaisir dans la loi de l'Éternel et qui médite sa loi jour et nuit. Il est comme un arbre planté près d'un courant d'eau, qui donne son fruit en sa saison et dont le feuillage ne se flétrit point. Tout ce qu'il fait lui réussit. Il n'en est pas ainsi des méchants. Ils sont comme la paille que le vent dissipe. C'est pourquoi les méchants ne résistent pas au jour du jugement, ni les pécheurs dans l'assemblée des justes, car l'Éternel connaît la voie des justes, et la voie des pécheurs mène à la ruine. Psaume 14. Au chef des chantres, de David. L'insensé dit en son cœur, « Il n'y a point de Dieu. Ils se sont corrompus, ils ont commis des actions abominables. Il n'en est aucun qui fasse le bien. L'Éternel, du haut des cieux, regarde les fils de l'homme, pour voir s'il y a quelqu'un qui soit intelligent, qui cherche Dieu. Tous sont égarés, tous sont pervertis. Il n'en est aucun qui fasse le bien, pas même un seul. Tous ceux qui commettent l'iniquité ont-ils perdu le sens? Ils dévorent mon peuple, ils le prennent pour nourriture. Ils n'invoquent point l'Éternel. C'est alors qu'ils trembleront d'épouvante, quand Dieu paraîtra au milieu de la race juste. Jetez l'opprobre sur l'espérance du malheureux. L'Éternel est son refuge. Oh, qui fera partir de Sion la délivrance d'Israël? Quand l'Éternel ramènera les captifs de son peuple, Jacob sera dans l'allégresse, Israël se réjouira. Psaume 15. Éternel, qui séjournera dans ta tente? Qui demeurera sur ta sainte montagne? Celui qui marche dans l'intégrité, qui pratique la justice, et qui dit la vérité selon son cœur. Il ne calomnie point avec sa langue, il ne fait point de mal à son semblable, et il ne jette point l'opprobre sur son prochain. Il regarde avec dédain l'homme méprisable, mais il honore ceux qui craignent l'Éternel. Il ne se rétracte point s'il fait un serment à son préjudice. Il n'exige point d'intérêt de son argent, et il n'accepte point de présent contre l'innocent. Celui qui se conduit ainsi ne chancellera jamais. Psaume 16, hymne de David. Garde-moi, ô Dieu, car je cherche en toi mon refuge. Je dis à l'Éternel, tu es mon Seigneur, tu es mon souverain bien. Les saints qui sont dans le pays, les hommes pieux sont l'objet de toute mon affection. On multiplie les idoles, on court après les dieux étrangers. Je ne répands pas leur libation de sang, je ne mets pas leur nom sur mes lèvres. L'Éternel est mon partage et mon calice. C'est toi qui m'assures mon lot. Un héritage délicieux m'est échu, une belle possession m'est accordée. Je bénis l'Éternel, mon conseiller. La nuit même, mon cœur m'exhorte. J'ai constamment l'Éternel sous mes yeux. Quand il est à ma droite, je ne chancelle pas. Aussi mon cœur est dans la joie, mon esprit dans l'allégresse, et mon corps repose en sécurité.
car tu ne livreras pas mon âme au séjour des morts. Tu ne permettras pas que ton bien-aimé voie la corruption. Tu me feras connaître le sentier de la vie. Il y a d'abondantes joies devant ta face, des délices éternelles à ta droite. Psaume 17. Prière de David. Éternel, écoute la droiture, sois attentif à mes cris. Prête l'oreille à ma prière faite avec des lèvres sans tromperie. Que ma justice paraisse devant ta face, que tes yeux contemplent mon intégrité. Si tu sondes mon cœur, si tu le visites la nuit, si tu m'éprouves, tu ne trouveras rien. Ma pensée n'est pas autre que ce qui sort de ma bouche. À la vue des actions des hommes, fidèles à la parole de tes lèvres, je me tiens en garde contre la voix des violents. Mes pas sont fermes dans tes sentiers. Mes pieds ne chancellent point. Je t'invoque, car tu m'exauces, ô Dieu. Incline vers moi ton oreille, écoute ma parole. Signale ta bonté, toi qui sauves ceux qui cherchent un refuge, et qui par ta droite les délivres de leurs adversaires. Garde-moi comme la prunelle de l'œil. Protège-moi à l'ombre de tes ailes, contre les méchants qui me persécutent, contre mes ennemis acharnés qui m'enveloppent. Ils ferment leurs entrailles, ils ont à la bouche des paroles hautaines. Ils sont sur nos pas, déjà ils nous entourent. Ils nous épient pour nous terrasser. On dirait un lion avide de déchirer, un lionceau aux aguets dans son repère. Lève-toi, Éternel, marche à sa rencontre, renverse-le. Délivre-moi du méchant par ton glaive. Délivre-moi des hommes par ta main, Éternelle, des hommes de ce monde. Leur part est dans la vie, et tu remplis leur ventre de tes biens. Leurs enfants sont rassasiés, et ils laissent leur superflu à leurs petits-enfants. Pour moi, dans mon innocence, je verrai ta face. Dès le réveil, je me rassasierai de ton image. Psaume 18. Les cieux racontent la gloire de Dieu, et l'étendue manifeste l'œuvre de ses mains. Le jour en instruit un autre jour, la nuit en donne connaissance à une autre nuit. Ce n'est pas un langage, ce ne sont pas des paroles dont le son ne soit point entendu. Leur retentissement parcourt toute la terre, leurs accents vont aux extrémités du monde, où Dieu a dressé une tente pour le soleil. Et lui, semblable à un époux qui sort de sa chambre nuptiale, s'élance avec la joie d'un héros pour courir sa carrière. Il se lève d'un bout des cieux et fait le tour jusqu'à l'autre bout. Rien ne se dérobe à sa chaleur. La loi du Seigneur est parfaite, elle restaure l'âme. Le témoignage du Seigneur est sûr, il rend sage l'ignorant. Les ordonnances du Seigneur sont droites, elles réjouissent le cœur. Les commandements du Seigneur sont purs, ils éclairent les yeux. La crainte du Seigneur est pure, elle subsiste à toujours. Les jugements du Seigneur sont vrais, ils sont tous justes. Ils sont plus désirables que l'or, que beaucoup d'or fin, plus doux que le miel, que celui qui distille des rayons. Ton serviteur aussi en est éclairé. Et pour qui les observe, il y a une grande récompense. Qui connaît cesser égarement. Pardonne-moi ce que j'ignore. Préserve aussi ton serviteur des orgueilleux, qu'il ne domine point sur moi. Alors je serai intègre, innocent de grands péchés. Que les paroles de ma bouche et la méditation de mon cœur soient agréables devant toi, ô Éternel, mon rocher et mon rédempteur. Psaume 19. Les cieux racontent la gloire de Dieu, et l'étendue manifeste l'œuvre de ses mains. Un jour en instruit un autre jour, et une nuit en donne connaissance à une autre nuit. Il n'y a pas de parole, il n'y a pas de discours, dont le son ne soit pas entendu. Leur retentissement parcourt toute la terre, et leurs accents vont aux extrémités du monde. Dans les cieux, il a dressé une tente pour le soleil, qui s'élance comme un époux à sa sortie de la chambre nuptiale, et qui se réjouit comme un héros de courir sa carrière. Il se lève à une extrémité des cieux, et achève sa course à l'autre extrémité. Rien ne se dérobe à sa chaleur. La loi de l'Éternel est parfaite, elle restaure l'âme. Le témoignage de l'Éternel est sûr, il rend sage l'ignorant. Les ordonnances de l'Éternel sont droites, elles réjouissent le cœur. Les commandements de l'Éternel sont purs, ils éclairent les yeux. La crainte de l'Éternel est pure, elle subsiste à toujours.
Les jugements de l'Éternel sont vrais, ils sont tous justes. Ils sont plus précieux que l'or, que beaucoup d'or fin. Ils sont plus doux que le miel, que celui qui coule des rayons. Aussi ton serviteur en est éclairé. Pour qui les observe, la récompense est grande. Qui connaît ses égarements? Pardonne-moi ce que j'ignore. Préserve aussi ton serviteur des orgueilleux, qu'il ne domine point sur moi. Alors je serai intègre, innocent de grands péchés. Que les paroles de ma bouche et la méditation de mon cœur soient agréables devant toi, ô Éternel, mon rocher et mon libérateur. Psaume 20. Que l'Éternel t'exauce au jour de la détresse, que le nom du Dieu de Jacob te protège, qu'il t'envoie du secours de son sanctuaire, et qu'il te soutienne de Sion, qu'il se souvienne de toutes tes offrandes, et qu'il agrée tes holocaustes, qu'il te donne ce que ton cœur désire, et qu'il accomplisse tous tes desseins. Nous nous réjouirons de ton salut, nous lèverons l'étendard au nom de notre Dieu. Que l'Éternel accomplisse tous tes vœux. Maintenant, je sais que l'Éternel sauve son oint. Il l'exaucera des cieux, de sa sainte demeure, par les exploits de sa main puissante. Les uns se confient dans leurs chars, les autres dans leurs chevaux. Nous invoquons le nom de l'Éternel, notre Dieu. Eux, ils plient et ils tombent. Nous tenons ferme et restons debout. Éternel, sauve le roi, qu'il nous exauce au jour où nous l'invoquons. Psaume 8. Éternel, notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Ta majesté s'élève au-dessus des cieux. Par la bouche des enfants et de ceux qui sont à la mamelle, tu as fondé une force, à cause de tes adversaires, pour réduire au silence l'ennemi et le vindicatif. Quand je contemple tes cieux, ouvrage de tes doigts, la lune et les étoiles que tu as créées, qu'est-ce que l'homme pour que tu te souviennes de lui, et le Fils de l'homme pour que tu prennes soin de lui? Pourtant, tu l'as fait de peu inférieur à Dieu, et tu l'as couronné de gloire et de magnificence. Tu lui as donné la domination sur les œuvres de tes mains. Tu as tout mis sous ses pieds. Les brebis et les bœufs, tous ensemble, et même les bêtes des champs, les oiseaux du ciel et les poissons de la mer, tout ce qui parcourt les sentiers des mers. Éternel, notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Psaume 9. Je louerai l'Éternel de tout mon cœur. Je raconterai toutes tes merveilles. Je me réjouirai et je serai dans l'allégresse en toi. Je chanterai ton nom, ô Très-Haut. Quand mes ennemis reculent, ils tombent et périssent devant toi. Car tu as soutenu mon droit et ma cause. Tu t'es assis sur ton trône en juge juste. Tu as réprimé les nations. Tu as détruit le méchant. Tu as effacé leur nom pour toujours et à perpétuité. Les ennemis sont finis. Ils sont anéantis à jamais. Tu as détruit leur ville. Leur souvenir est perdu. Mais l'Éternel siège éternellement. Il a préparé son trône pour le jugement. Il jugera le monde avec justice. Il rendra des jugements équitables envers les peuples. L'Éternel est un refuge pour l'opprimé, un refuge au temps de la détresse. Ceux qui connaissent ton nom se confient en toi, car tu n'abandonnes pas ceux qui te cherchent, ô Éternel. Chantez à l'Éternel qui réside en Sion. Publiez parmi les peuples ses hauts faits. Car il venge le sang qui a été versé, il se souvient des opprimés, il n'oublie pas leurs cris. Aie pitié de moi, ô Éternel. Vois la misère où me réduisent mes ennemis, toi qui me relèves des portes de la mort, afin que je raconte toutes tes louanges dans les portes de la fille de Sion, que je me réjouisse de ton salut. Les nations sont tombées dans la fosse qu'elles ont faite, leur pied s'est pris au filet qu'elles ont caché. L'Éternel s'est fait connaître, il a exercé le jugement, il a enlacé le méchant dans l'œuvre de ses mains. Les méchants se tournent vers le séjour des morts, toutes les nations qui oublient Dieu. Car le malheureux n'est pas oublié à jamais, l'espérance des misérables ne périt pas à perpétuité. Lève-toi, ô Éternel, que l'homme ne triomphe pas, que les nations soient jugées devant ta face. Frappe-les d'épouvante, ô Éternel, que les nations sachent qu'elles sont des hommes. Psaume 10. Pourquoi, ô Éternel, te tiens-tu éloigné? Pourquoi te caches-tu au temps de la détresse? Le méchant,
dans son arrogance, poursuit les malheureux. Ils sont pris dans les pièges qu'il a conçus. Car le méchant se glorifie de ses désirs égoïstes, il bénit l'homme avide et méprise l'Éternel. Le méchant dit en son cœur, « Dieu n'existe pas, il ne voit pas, il ne s'inquiète pas de son jugement. Toutes ses voies réussissent en tout temps. Tes jugements sont éloignés de sa vue, il souffle contre tous ses adversaires. Il dit en son cœur, « Je ne serai jamais ébranlé, je suis à l'abri de tout malheur. » Sa bouche est pleine de malédictions, de tromperies et d'oppression. Sous sa langue se trouve la méchanceté et la perversion. Il se tient en embuscade près des villages, dans des lieux cachés, il assassine l'innocent. 6 yeux épient le malheureux. Il est aux aguets, caché comme un lion dans son repère, il est aux aguets pour saisir le malheureux. Il le saisit et l'attire dans son filet. Il se courbe, il se prosterne, et les malheureux tombent entre ses griffes. Il dit en son cœur, « Dieu a oublié, il a caché son visage, il ne le verra jamais. Lève-toi, Éternel, ô Dieu, lève ta main, n'oublie pas les malheureux. Pourquoi le méchant méprise-t-il Dieu? Pourquoi dit-il en son cœur, « Tu ne demanderas pas de compte » Tu le vois, car tu regardes le mal et la souffrance pour prendre le malheureux en tes mains. C'est à toi que s'abandonne le malheureux. Tu es le secours de l'orphelin. Brisez le bras du méchant. Recherche sa méchanceté jusqu'à ce que tu n'en trouves plus. L'Éternel est roi à toujours et à perpétuité. Les nations disparaissent de sa terre. Tu entends la demande des humbles, ô Éternel. Tu affermis leur cœur. Tu prêtes l'oreille pour rendre justice à l'orphelin et à l'opprimé, afin que l'homme tiré de la terre cesse d'inspirer l'effroi. Et psaume 11, psaume de David. Oui, j'ai fait mon refuge de l'Éternel. Pourquoi alors me répéter, prends ton vol, comme un passereau, afin de fuir dans les montagnes? Vois les méchants bander leur arc, poser leurs flèches sur la corde pour tirer dans l'obscurité sur ceux dont le cœur est intègre. Lorsque les fondements vacillent, que peut bien faire l'homme droit? L'Éternel est dans son saint temple, l'Éternel a son trône au ciel, de ses yeux il observe, il sonde les humains, l'Éternel sonde ceux qui sont justes, mais il déteste le méchant, et l'homme est pris de violence. Il fait pleuvoir sur les méchants du charbon, du feu et du soufre. Il les expose au vent brûlant, voilà la part qu'il leur réserve. Car l'Éternel est un Dieu juste, un Dieu qui aime la justice. Les hommes droits verront sa face. Psaume 12. Au chef des chantres, sur la harpe à 8 cordes. Psaume de David. Sauve, Éternel, car les hommes pieux s'en vont, les fidèles disparaissent parmi les fils de l'homme. On se dit des faussetés les uns aux autres, on a sur les lèvres des choses flatteuses, on parle avec un cœur double. Que l'Éternel extermine toutes les lèvres flatteuses, la langue qui discourt avec arrogance, ceux qui disent « Nous sommes puissants par notre langue, nous avons nos lèvres avec nous, qui serait notre maître ?» Parce que les malheureux sont opprimés et que les pauvres gémissent. Maintenant, dit l'Éternel, je me lève, j'apporte le salut à ceux contre qui l'on souffle. Les paroles de l'Éternel sont des paroles pures, un argent éprouvé sur terre au creuset, et 7 fois épuré. Toi, Éternel, tu les garderas, tu les préserveras de cette race à jamais. Les méchants se promènent de toutes parts, quand la bassesse règne parmi les fils de l'homme. Psaume 13. Au chef des chantres. Psaume de David. Jusqu'à quand, Éternel, m'oublieras-tu sans cesse? Jusqu'à quand me cacheras-tu ta face? Jusqu'à quand aurai-je des soucis dans mon âme et chaque jour des chagrins dans mon cœur? Jusqu'à quand mon ennemi s'élèvera-t-il contre moi? Regarde, réponds-moi, Éternel, mon Dieu. Donne à mes yeux la clarté, afin que je ne m'endorme pas du sommeil de la mort, afin que mon ennemi ne dise pas « Je l'ai vaincu » et que mes adversaires ne se réjouissent pas si je chancelle. Moi, j'ai confiance en ta bonté, j'ai de l'allégresse dans le cœur à cause de ton salut. Je chante à l'Éternel, car il m'a fait du bien. Psaume 109. Ô Dieu de ma louange, ne te tais point,
car ils ouvrent la bouche méchamment et frauduleusement contre moi. Ils me parlent avec une langue menteuse. Ils m'entourent de paroles haineuses, et ils me combattent sans cause. Pour mon amour, ils me sont des adversaires. Mais moi je recours à la prière. Ils me rendent le mal pour le bien et de la haine pour mon amour. Établis un méchant sur lui et que l'adversaire se tienne à sa droite. Quand il sera jugé, qu'il soit déclaré coupable et que sa prière soit regardée comme un péché. Que ses jours soient peu nombreux, qu'un autre prenne sa charge, que ses enfants soient orphelins et sa femme veuve, que ses enfants errent et mendient, cherchant du pain loin de leur lieu désolé, que le créancier s'empare de tout ce qu'il possède et que des étrangers pillent son travail, qu'il n'y ait personne pour lui faire du bien et que personne n'ait pitié de ses orphelins, que sa postérité soit retranchée, que leur nom s'éteigne dans la génération suivante, que l'iniquité de ses pères soit rappelée devant l'Éternel et que le péché de sa mère ne soit pas effacé, qu'il soit toujours devant l'Éternel et qu'il retranche leur mémoire de la terre parce qu'il ne s'est pas souvenu de faire miséricorde, mais a persécuté l'homme affligé et le pauvre, et celui qui était prêt à défaillir pour le tuer. Il a aimé la malédiction, qu'elle vienne sur lui. Il n'a pas aimé la bénédiction, qu'elle s'éloigne de lui, qu'il revête la malédiction comme un vêtement, qu'elle entre au-dedans de lui comme de l'eau, et comme de l'huile dans ses os, qu'elle lui soit comme un vêtement dont il se couvre, comme une ceinture dont il se sert toujours, telle soit la récompense de mes adversaires de la part de l'Éternel, de ceux qui parlent méchamment contre mon âme. Et toi, Éternel, Seigneur, agis envers moi à cause de ton nom. Car ta bonté est grande, délivre-moi. Car je suis affligé et pauvre, et mon cœur est blessé au-dedans de moi. Je m'en vais comme l'ombre qui décline. Je suis chassé comme la sauterelle. Mes genoux sont affaiblis par le jeûne, et ma chair a perdu sa vigueur. Je suis devenu pour eux un objet de reproche. Ils me regardent et secouent la tête. Aide-moi, Éternel, mon Dieu, sauve-moi selon ta bonté. Et ils sauront que c'est ta main, que c'est toi, Éternel, qui as fait cela. Ils maudiront, et toi, tu béniras. Quand ils se lèveront, ils seront confus, et ton serviteur se réjouira. Que mes adversaires soient revêtus de honte, et qu'ils se couvrent de leur confusion comme d'un manteau. Je louerai abondamment l'Éternel de ma bouche, et je le célébrerai au milieu de la multitude. Car il se tient à la droite du pauvre pour le délivrer de ceux qui le jugent. Psaume 118. Rendez grâce à l'Éternel, car il est bon, car sa miséricorde dure à toujours. Qu'Israël dise, sa miséricorde dure à toujours. Que la maison d'Aaron dise, sa miséricorde dure à toujours. Que ceux qui craignent l'Éternel disent, sa miséricorde dure à toujours. Du sein de la détresse, j'ai invoqué l'Éternel. L'Éternel m'a exaucé, m'a mis au large. L'Éternel est pour moi, je ne crains rien. Que me ferait l'homme? L'Éternel est mon secours, je me réjouis à la vue de mes ennemis. Mieux vaut chercher un refuge en l'Éternel que de se confier à l'homme. Mieux vaut chercher un refuge en l'Éternel que de se confier aux grands. Toutes les nations m'environnaient. Au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Elles m'environnaient, m'enveloppaient. Au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Elles m'environnaient comme des abeilles, s'éteignant comme un feu d'épines. Au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Tu me poussais pour me faire tomber, mais l'Éternel m'a secouru. L'Éternel est ma force et mon cantique, et il a été mon salut. Des cris de triomphe et de délivrance s'élèvent dans les tentes des justes. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. La droite de l'Éternel est élevée. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. Je ne mourrai pas, je vivrai, et je raconterai les œuvres de l'Éternel. L'Éternel m'a châtié, mais il ne m'a pas livré à la mort. Ouvrez-moi les portes de la justice. J'entrerai, je louerai l'Éternel. Voici la porte de l'Éternel, les justes y entreront. Je te loue parce que tu m'as exaucé, parce que tu m'as sauvé. La pierre qu'ont rejetée ceux qui bâtissaient est devenue la principale de l'angle.
C'est de l'Éternel que cela est venu. C'est un prodige à nos yeux. C'est ici la journée que l'Éternel a faite, qu'elle soit pour nous un sujet d'allégresse et de joie. Ô Éternel, accorde le salut. Ô Éternel, donne la prospérité. Béni soit celui qui vient au nom de l'Éternel. Nous vous bénissons de la maison de l'Éternel. L'Éternel est Dieu, et il nous éclaire. Attachez la victime avec des liens jusqu'aux cornes de l'autel. Tu es mon Dieu, et je te louerai. Mon Dieu, je t'exalterai. Rendez grâce à l'Éternel, car il est bon, car sa miséricorde dure à toujours. Psaume 119. Heureux ceux qui sont intègres dans leur voie, qui marchent selon la loi de l'Éternel. Heureux ceux qui gardent ses préceptes, qui le cherchent de tout leur cœur, qui ne commettent point d'iniquité et qui marchent dans ses voies. Tu as prescrit tes ordonnances pour qu'on les observe avec soin. Puissent mes actions être bien réglées, afin que je garde tes statuts. Alors je ne rougirai point à la vue de tous tes commandements. Je te louerai dans la droiture de mon cœur en apprenant les lois de ta justice. Je veux garder tes statuts, ne m'abandonne pas entièrement. Comment le jeune homme rendra-t-il pur son sentier? En se dirigeant d'après ta parole, je te cherche de tout mon cœur. Ne me laisse pas égarer loin de tes commandements. Je serre ta parole dans mon cœur, afin de ne pas pécher contre toi. Béni sois-tu, ô Éternel. Enseigne-moi tes statuts. De mes lèvres j'énumère toutes les sentences de ta bouche. Je me réjouis en suivant tes préceptes, comme si je possédais tous les trésors. Je médite tes ordonnances, j'ai tes sentiers sous les yeux. Je fais mes délices de tes statuts, je n'oublie point ta parole. Fais du bien à ton serviteur, pour que je vive et que j'observe ta parole. Ouvre mes yeux, pour que je contemple les merveilles de ta loi. Je suis un étranger sur la terre. Ne me cache pas tes commandements. Mon âme est brisée par le désir qui toujours la porte vers tes lois. Tu menaces les orgueilleux, séis maudits, qui s'égarent loin de tes commandements. Décharge-moi de l'opprobre et du mépris, car j'observe tes préceptes. Des princes ont beau s'asseoir et parler contre moi, ton serviteur médite tes statuts. Tes préceptes font mes délices, ce sont mes conseillers. Mon âme est attachée à la poussière. Rends-moi la vie selon ta parole. Je raconte mes voies, et tu m'exauces. Enseigne-moi tes statuts. Fais-moi comprendre la voie de tes ordonnances, et je méditerai sur tes merveilles. Mon âme pleure de chagrin. Relève-moi selon ta parole. Éloigne de moi la voie du mensonge, et accorde-moi la grâce de suivre ta loi. Je choisis la voie de la vérité. Je place tes lois sous mes yeux. Je m'attache à tes préceptes. Éternel, ne me rends point confus. Je cours dans la voie de tes commandements, car tu élargis mon cœur. Enseigne-moi, Éternel, la voie de tes statuts, pour que je la retienne jusqu'à la fin. Donne-moi l'intelligence, pour que je garde ta loi et que je l'observe de tout mon cœur. Conduis-moi dans le sentier de tes commandements, car je l'aime. Incline mon cœur vers tes préceptes, et non vers le gain. Détourne mes yeux de la vue des choses vaines. Fais-moi vivre dans ta voie. Accomplis envers ton serviteur ta promesse, qui est pour ceux qui te craignent. Éloigne de moi l'opprobre que je redoute, car tes jugements sont pleins de bonté. Voici, je désire pratiquer tes ordonnances. Fais-moi vivre dans ta justice. Éternel, que ta miséricorde vienne sur moi, ton salut selon ta promesse. Et je pourrai répondre à celui qui m'outrage, car je me confie en ta parole. N'ôte pas entièrement de ma bouche la parole de la vérité, car j'espère en tes jugements. Je garderai ta loi constamment, à toujours et à perpétuité. Je marcherai au large, car je recherche tes ordonnances. Je parlerai de tes préceptes devant les rois, et je ne rougirai point. Je fais mes délices de tes commandements. Je les aime. Je lève mes mains vers tes commandements que j'aime, et je veux méditer tes statuts. Souviens-toi de ta promesse à ton serviteur, puisque tu m'as donné l'espérance. C'est ma consolation dans ma misère, car ta promesse me rend la vie. Des orgueilleux me chargent de raillerie, je ne m'écarte point de ta loi. Je pense à tes jugements d'autrefois, ô Éternel.
et je me console. Une colère ardente me saisit à la vue des méchants qui abandonnent ta loi. Tes statuts sont le sujet de mes cantiques, dans la maison où je suis étranger. La nuit, je me rappelle ton nom, ô Éternel, et je garde ta loi. C'est là ce qui m'est propre, car j'observe tes ordonnances. Ma part, ô Éternel, je le dis, c'est de garder tes paroles. Je t'implore de tout mon cœur. Aie pitié de moi selon ta promesse. Je réfléchis à mes voies et je dirige mes pieds vers tes préceptes. Je me hâte, je ne diffère point d'observer tes commandements. Les pièges des méchants m'environnent, je n'oublie point ta loi. Au milieu de la nuit, je me lève pour te louer à cause des jugements de ta justice. Je suis l'ami de tous ceux qui te craignent et de ceux qui gardent tes ordonnances. La terre, ô Éternel, est pleine de ta bonté. Enseigne-moi tes statuts. Tu fais du bien à ton serviteur, ô Éternel, selon ta promesse. Enseigne-moi le bon sens et l'intelligence, car je crois à tes commandements. Avant d'avoir été humilié, je m'égarais. Maintenant, j'observe ta parole. Tu es bon et bienfaisant. Enseigne-moi tes statuts. Des orgueilleux imaginent contre moi des faussetés. Moi, je garde de tout mon cœur tes ordonnances. Leur cœur est insensible comme la graisse. Moi, je fais mes délices de ta loi. Il m'est bon d'être humilié, afin que j'apprenne tes statuts. Mieux vaut pour moi la loi de ta bouche que 1000 objets d'or et d'argent. Tes mains m'ont créé, elles m'ont formé. Donne-moi l'intelligence, pour que j'apprenne tes commandements. Ceux qui te craignent me voient et se réjouissent, car j'espère en tes promesses. Je sais, ô Éternel, que tes jugements sont justes. C'est par fidélité que tu m'as humilié. Que ta bonté soit ma consolation, comme tu l'as promis à ton serviteur. Que tes compassions viennent sur moi pour que je vive. Car ta loi fait mes délices. Qu'ils soient confondus les orgueilleux qui m'oppriment sans cause. Moi, je médite sur tes ordonnances. Qu'ils reviennent à moi, ceux qui te craignent et ceux qui connaissent tes préceptes. Que mon cœur soit sincère dans tes statuts, afin que je ne sois pas couvert de honte. Mon âme languit après ton salut. J'espère en ta promesse. Mes yeux languissent après ta promesse. Je dis, quand me consoleras-tu? Car je suis comme une outre dans la fumée. Je n'oublie point tes statuts. Quel est le nombre des jours de ton serviteur? Quand feras-tu justice de ceux qui me persécutent? Des orgueilleux creusent des fosses devant moi. Ils n'agissent point selon ta loi. Tous tes commandements ne sont que fidélité. Ils me persécutent sans cause. Secours-moi. Ils ont failli me terrasser et m'anéantir. Et moi, je n'abandonne point tes ordonnances. Rends-moi la vie selon ta bonté, afin que j'observe les préceptes de ta bouche. À toujours, ô Éternel, ta parole subsiste dans les cieux. De génération en génération, ta fidélité subsiste. Tu as fondé la terre, et elle demeure ferme. C'est d'après tes lois que tout subsiste aujourd'hui, car toutes choses te sont assujetties. Si ta loi n'eût fait mes délices, j'eusse alors péri dans ma misère. Je n'oublierai jamais tes ordonnances, car c'est par elles que tu me rends la vie. Je suis à toi, sauve-moi, car je recherche tes ordonnances. Agis envers ton serviteur selon ta bonté, et enseigne-moi tes statuts. Je suis ton serviteur. Donne-moi l'intelligence pour que je connaisse tes préceptes. Il est temps que l'Éternel agisse. Il transgresse ta loi. C'est pourquoi j'aime tes commandements, plus que l'or et que l'or fin. C'est pourquoi je trouve juste toutes tes ordonnances. Je hais toute voie de mensonge. Tes préceptes sont admirables. Aussi mon âme les observe. La révélation de tes paroles est claire. Elle donne de l'intelligence aux simples. J'ouvre la bouche et je soupire, car je suis avide de tes commandements. Tourne vers moi ta face et aie pitié de moi, selon ta coutume à l'égard de ceux qui aiment ton nom. Affermis mes pas dans ta parole et ne laisse aucune iniquité dominer sur moi. Délivre-moi de l'oppression des hommes, afin que je garde tes ordonnances. Fais luire ta face sur ton serviteur et enseigne-moi tes statuts. Mes yeux répandent des torrents d'eau, parce qu'on n'observe point ta loi. Tu es juste, ô Éternel, et tes jugements sont équitables.
Tu fondes tes préceptes sur la justice et sur la plus grande fidélité. Mon zèle me consume, parce que mes adversaires oublient tes paroles. Ta parole est entièrement éprouvée, et ton serviteur l'aime. Je suis petit et méprisé. Je n'oublie point tes ordonnances. Ta justice est une justice éternelle, et ta loi est la vérité. La détresse et l'angoisse m'atteignent. Tes commandements font mes délices. Tes préceptes sont éternellement justes. Donne-moi l'intelligence pour que je vive. Je t'invoque de tout mon cœur. Exauce-moi, Éternel, afin que je garde tes statuts. Je t'invoque. Sauve-moi, afin que j'observe tes préceptes. Je devance l'aurore et je crie. J'espère en tes promesses. Je devance les veilles et j'ouvre les yeux pour méditer ta parole. Écoute ma voix selon ta bonté. Rends-moi la vie selon ton jugement. Ils s'approchent, ceux qui poursuivent le crime, ils s'éloignent de la loi. Tu es proche, ô Éternel, et tous tes commandements sont la vérité. Dès longtemps je sais par tes préceptes que tu les as établis pour toujours. Vois ma misère et délivre-moi, car je n'oublie point ta loi. Défends ma cause et rachète-moi. Rends-moi la vie selon ta promesse. Le salut est loin des méchants, car ils ne recherchent pas tes statuts. Tes compassions sont grandes, ô Éternel. Rends-moi la vie selon tes jugements. Mes persécuteurs et mes adversaires sont nombreux. Je ne m'écarte point de tes préceptes. Je vois avec dégoût des traîtres qui n'observent pas ta parole. Considère que j'aime tes ordonnances. Éternel, rends-moi la vie selon ta bonté. Le fondement de ta parole est la vérité, et toutes les lois de ta justice sont éternelles. Des princes me persécutent sans cause, mais mon cœur ne tremble qu'à tes paroles. Je me réjouis de ta parole, comme celui qui trouve un grand butin. Je déteste le mensonge, j'aime ta loi. 7 fois le jour je te célèbre, à cause des lois de ta justice. Il y a beaucoup de paix pour ceux qui aiment ta loi, et il ne leur arrive aucun malheur. J'espère en ton salut, ô Éternel, et je pratique tes commandements. Mon âme observe tes préceptes, et je les aime beaucoup. Je garde tes ordonnances et tes préceptes, car toutes mes voies sont devant toi. Que mon cri parvienne jusqu'à toi, ô Éternel. Donne-moi l'intelligence, selon ta promesse. Que ma supplication arrive jusqu'à toi. Délivre-moi, selon ta promesse. Que mes lèvres publient ta louange, car tu m'enseignes tes statuts. Que ma langue chante ta parole, car tous tes commandements sont justes. Que ta main me soit en aide, car j'ai choisi tes ordonnances. Je soupire après ton salut, ô Éternel, et ta loi fait mes délices. Que mon âme vive et qu'elle te loue, et que tes jugements me soutiennent. Je suis errant comme une brebis perdue. Cherche ton serviteur, car je n'oublie point tes commandements. Psaume 90. Seigneur, tu as été pour nous un refuge de génération en génération. Avant que les montagnes soient nées, avant que tu aies créé la terre et le monde, de toujours à toujours, tu es Dieu. Tu fais retourner l'homme à la poussière, tu dis, « Retournez, fils d'Adam. » Car 1000 ans sont, à tes yeux, comme le jour d'hier, une heure de la nuit qui s'en va. Tu les emportes, semblables à un songe, à leur réveil, ils sont comme l'herbe qui verdit. Elle verdit le matin, elle fleurit le soir, elle se flétrit et se dessèche. Car nous sommes consumés par ta colère, par ta fureur, nous sommes terrifiés. Tu as mis devant toi nos fautes, nos secrets à la lumière de ta face. Tous nos jours passent sous ta colère, nos années s'évanouissent comme un murmure. Les jours de notre vie s'élèvent à 70 ans, pour les plus robustes à 80 ans, et l'orgueil qu'ils en tirent n'est que peine et misère, car ils passent vite et nous nous envolons. Qui connaît la force de ta colère? Et ton courroux, selon la crainte qui t'est due? Apprends-nous à bien compter nos jours, pour que notre cœur parvienne à la sagesse. Reviens, Seigneur, pourquoi tarder? Prends pitié de tes serviteurs. Rassasie-nous de ton amour au matin, et nous serons dans la joie tous nos jours. Réjouis-nous autant de jours que tu nous as humbles, autant d'années que nous avons vu le malheur. Que ton œuvre se manifeste à tes serviteurs,
et ta splendeur à leurs fils. Que la grâce du Seigneur notre Dieu soit sur nous. Affermis pour nous l'ouvrage de nos mains. Oui, affermis l'ouvrage de nos mains. Psaume 91. Celui qui habite sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa vérité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la destruction qui frappe en plein midi. 1000 tomberont à ton côté, et 10 000 à ta droite, mais le mal ne t'atteindra pas. De tes yeux seulement tu regarderas, et tu verras la rétribution des méchants. Car tu as dit, l'Éternel est mon refuge, et tu as fait du Très-Haut ta demeure. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte la pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, car il connaît mon nom. Il m'appellera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours, et je lui ferai voir mon salut. Psaume 92. Il est bon de louer l'Éternel, de chanter des louanges à ton nom, ô Très-Haut, d'annoncer le matin ta bonté et ta fidélité pendant les nuits, sur l'instrument à 10 cordes et sur le luth avec le chant de la harpe. Car tu me réjouis, ô Éternel, par tes œuvres, je chante avec allégresse les ouvrages de tes mains. Que tes œuvres sont grandes, ô Éternel, que tes pensées sont profondes. L'homme stupide n'en sait rien, et l'insensé n'y comprend rien. Quand les méchants germent comme l'herbe, et que fleurissent tous ceux qui font le mal, c'est pour être détruits éternellement. Mais toi, Éternel, tu es élevé à toujours, car voici tes ennemis, ô Éternel, car voici tes ennemis périssent, et tous les méchants sont dispersés. Tu as donné à mes cornes la force du buffle, je suis arrosé d'une huile fraîche. Mes yeux se sont réjouis quand j'ai vu la défaite de mes ennemis, quand j'ai entendu la nouvelle des méchants qui s'élèvent contre moi. Le juste croît comme le palmier, il grandit comme le cèdre du Liban. Planté dans la maison de l'Éternel, il prospère dans les parvis de notre Dieu. Ils portent encore des fruits dans la vieillesse. Ils sont pleins de sève et verdoyants, pour annoncer que l'Éternel est juste. Il est mon rocher, et il n'y a point d'iniquité en lui. Psaume 93. L'Éternel règne, il est revêtu de majesté. L'Éternel est revêtu, il est saint de force. Aussi le monde est ferme, il ne chancelle pas. Ton trône est établi dès les temps anciens, tu existes de toute éternité. Les fleuves élèvent, ô Éternel, les fleuves élèvent leur voix, les fleuves élèvent leurs ondes mugissantes. Plus que la voix des grandes eaux, plus que les flots puissants de la mer, l'Éternel est puissant dans les lieux célestes. Tes témoignages sont entièrement véritables. La sainteté convient à ta maison, ô Éternel, pour toujours. Psaume 94. Ô Éternel, Dieu des vengeances, fais briller ta splendeur. Lève-toi, juge de la terre, rends aux orgueilleux selon leurs œuvres. Jusques à quand les méchants, ô Éternel, jusques à quand les méchants triompheront-ils? Ils parlent avec arrogance, ils se glorifient, tous ceux qui commettent l'iniquité. Ils écrasent ton peuple, ô Éternel, ils oppriment ton héritage. Ils écrasent la veuve et l'étranger, ils tuent l'orphelin. Ils disent, l'Éternel ne le voit pas, le Dieu de Jacob n'y fait pas attention. Comprenez, vous qui êtes insensés parmi le peuple, insensés, quand serez-vous sages? Celui qui a planté l'oreille n'entendrait-il pas? Celui qui a formé l'œil ne verrait-il pas? Celui qui châtie les nations ne punirait-il pas?
Celui qui enseigne la connaissance à l'homme ne saurait-il pas? L'Éternel connaît les pensées de l'homme, il sait qu'elles sont vaines. Heureux l'homme que tu châties, ô Éternel, et que tu instruis par ta loi, pour le mettre à l'abri des jours mauvais, jusqu'à ce que la fosse soit creusée pour le méchant. Car l'Éternel ne repoussera pas son peuple, et il n'abandonnera pas son héritage. Mais le jugement sera rendu selon la justice, et tous les cœurs droits le suivront. Qui se lèvera pour moi contre les méchants? Qui se tiendra avec moi contre ceux qui commettent l'iniquité? Si l'Éternel ne m'avait secouru, mon âme aurait bientôt habité le séjour du silence. Quand je dis « Mon pied chancelle », ta bonté, ô Éternel, me soutient. Quand les pensées se multiplient en moi, tes consolations réjouissent mon âme. La troupe des méchants se ligue contre moi, mais je ne m'écarte pas de tes ordonnances. Ils me tendent un piège dans ma détresse, mais je ne m'écarte pas de tes commandements. Tes témoignages sont pour toujours mon héritage, car ils sont la joie de mon cœur. Je suis attaché à tes préceptes, car tu me fais vivre selon eux. J'ai vu les limites de toute perfection, mais ton commandement est infiniment large. Psaume 95. Venez, chantons avec allégresse à l'Éternel, poussons des cris de joie vers le rocher de notre salut. Allons au-devant de lui avec des louanges, faisons retentir des cantiques en son honneur. Car l'Éternel est un grand Dieu, il est un grand roi au-dessus de tous les dieux. Il tient dans sa main les profondeurs de la terre, et les sommets des montagnes lui appartiennent. À lui appartient la mer, c'est lui qui l'a faite. Ses mains ont formé la terre sèche. Venez, prosternons-nous et humilions-nous, fléchissons le genou devant l'Éternel, notre Créateur. Car il est notre Dieu, et nous sommes le peuple de son pâturage, le troupeau que sa main conduit. Aujourd'hui, si vous entendez sa voix, n'endurcissez pas votre cœur comme à Mériba, comme lors de la journée de Massa, dans le désert, où vos pères m'ont tenté, m'ont mis à l'épreuve, quoiqu'ils eussent vu mes œuvres. 1. Pendant 40 ans j'ai éprouvé cette génération, et j'ai dit, elle a le cœur égaré, elle n'a pas connu mes voies. Aussi je jurai dans ma colère, ils n'entreront pas dans mon repos. Psaume 103. Bénis l'Éternel, ô mon âme, que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Bénis l'Éternel, ô mon âme, et n'oublie aucun de ses bienfaits. C'est lui qui pardonne toutes tes iniquités, qui guérit toutes tes maladies. C'est lui qui délivre ta vie de la fosse, qui te couronne de bonté et de compassion. C'est lui qui rassasie de bien ta vieillesse, qui te fait rajeunir comme l'aigle. L'Éternel fait justice, et il fait droit à tous les opprimés. Il a fait connaître ses voies à Moïse, ses actes aux enfants d'Israël. L'Éternel est miséricordieux et compatissant, lent à la colère et riche en bonté. Il ne conteste pas sans fin, et il ne garde pas sa colère à toujours. Il ne nous traite pas selon nos péchés, il ne nous rend pas selon nos iniquités. Comme les cieux sont élevés au-dessus de la terre, sa bonté est grande pour ceux qui le craignent. Comme l'Orient est loin de l'Occident, il éloigne de nous nos transgressions. Comme un père a compassion de ses enfants, l'Éternel a compassion de ceux qui le craignent. Car il sait de quoi nous sommes formés, il se souvient que nous sommes poussière. L'homme, ses jours sont comme l'herbe, il fleurit comme la fleur des champs. Lorsqu'un vent passe sur elle, elle n'est plus, et le lieu qu'elle occupait ne la reconnaît plus. Mais la bonté de l'Éternel est de toujours à toujours pour ceux qui le craignent, et sa justice pour les enfants de leurs enfants, pour ceux qui gardent son alliance, qui se souviennent de ses commandements pour les faire. L'Éternel a établi son trône dans les cieux, et son règne domine sur toutes choses. Bénissez l'Éternel, vous ses anges, vous qui êtes puissants en force, et qui exécutez sa parole en obéissant à la voix de sa parole. Bénissez l'Éternel, vous toutes ses armées, vous ses serviteurs qui faites sa volonté. Bénissez l'Éternel, vous toutes ses œuvres, dans tous les lieux de sa domination. Bénis l'Éternel, ô mon âme. Psaume 57. Sois-moi favorable, ô Dieu, sois-moi favorable.
car en toi mon âme cherche un refuge, et je me réfugie à l'ombre de tes ailes, jusqu'à ce que les calamités soient passées. Je crie au Dieu très haut, au Dieu qui accomplit tout en ma faveur. Il m'enverra du ciel le salut, il me délivrera de celui qui me poursuit avec acharnement. Dieu enverra sa bonté et sa fidélité. Mon âme est parmi des lions. Je suis couché au milieu de gens qui respirent la flamme, parmi les fils de l'homme qui sont des dents aiguës et des flèches, et dont la langue est un glaive tranchant. Élève-toi, ô Dieu, sur les cieux, que ta gloire soit sur toute la terre. Ils ont dressé un filet sous mes pas, je suis abattu. Ils ont creusé une fosse devant moi, mais ils y sont tombés. Mon cœur est ferme, ô Dieu, mon cœur est ferme. Je chanterai, je ferai retentir mes instruments. Réveille-toi, ma gloire, réveillez-vous mon luth et ma harpe. Je réveillerai l'aurore. Je te louerai parmi les peuples, Seigneur. Je te chanterai parmi les nations. Car ta bonté s'élève au-dessus des cieux, et ta fidélité atteint jusqu'aux nues. Élève-toi sur les cieux, ô Dieu, que ta gloire soit sur toute la terre. Psaume 139. Éternel, tu me sondes et tu me connais. Tu sais quand je m'assieds et quand je me lève, tu discernes de loin ma pensée. Tu sais quand je marche et quand je me couche, et toutes mes voies te sont familières. Avant qu'un mot ne soit sur ma langue, voici, Éternel, tu le sais entièrement. Tu m'entoures par derrière et par devant, et tu mets ta main sur moi. Une telle connaissance est trop merveilleuse pour moi, elle est trop élevée, je ne puis y atteindre. Où irai-je loin de ton esprit, et où fuirai-je loin de ta face? Si je monte aux cieux, tu y es. Si je me couche au séjour des morts, te voilà. Si je prends les ailes de l'aurore, si je vais habiter à l'extrémité de la mer, là aussi ta main me conduira et ta droite me saisira. Si je dis, au moins les ténèbres me couvriront, et la nuit deviendra lumière autour de moi, les ténèbres ne sont point obscures pour toi, et la nuit brille comme le jour, les ténèbres sont comme la lumière. C'est toi qui as formé mes reins, qui m'as tissé dans le sein de ma mère. Je te loue de ce que je suis une créature si merveilleuse. Tes œuvres sont admirables, et mon âme le reconnaît bien. Mes os ne te étaient point cachés, lorsque j'étais formé dans le secret et tissé dans les profondeurs de la terre. Tes yeux me voyaient quand j'étais sans forme, et tous les jours qui m'étaient destinés étaient inscrits dans ton livre avant qu'aucun d'eux n'existât. Que tes pensées, ô Dieu, me semblent précieuses, leur nombre est si grand. Si je les compte, elles sont plus nombreuses que les grains de sable. Je suis toujours avec toi. Éternel, examine-moi et connais mon cœur. Éprouve-moi et connais mes pensées. Regarde si je suis sur une mauvaise voie et conduis-moi sur la voie de l'éternité. Psaume 141. Éternel, je t'invoque. Viens en hâte vers moi. Prête l'oreille à ma voix quand je t'invoque. Que ma prière soit devant toi comme l'encens, et l'élévation de mes mains comme l'offrande du soir. Éternel, mets une garde à ma bouche, veille sur la porte de mes lèvres. N'incline pas mon cœur vers le mal, pour commettre des actions impies avec les hommes qui font le mal, et que je ne participe pas à leur festin. Que le juste me corrige, c'est une faveur. Qu'il me frappe, c'est un baume qui ne me brisera pas la tête, car ma prière s'élève encore contre leur méchanceté. Leurs juges ont été précipités le long des rochers, et l'on a entendu que mes paroles étaient agréables. Comme quand on fend et qu'on brise la terre, nos os sont dispersés à l'entrée du séjour des morts. Mais mes yeux sont fixés sur toi, Éternel, Seigneur. Je cherche en toi mon refuge, n'enlève pas ma vie. Garde-moi des pièges qu'ils me tendent, et des embûches des ouvriers d'iniquité. Que les méchants tombent dans leur propre filet, tandis que je passe en toute sécurité. Psaume 142. Seigneur, écoute ma prière, prête l'oreille à mes supplications. Réponds-moi dans ta fidélité, dans ta justice. N'entre pas en jugement avec ton serviteur, car aucun vivant n'est juste devant toi. L'ennemi poursuit mon âme, il me fait trébucher à terre, il me fait habiter les ténèbres, comme ceux qui sont morts depuis longtemps.
Mon esprit est abattu au-dedans de moi, mon cœur est désolé. Je me rappelle les jours anciens, je médite sur toutes tes œuvres, je réfléchis sur l'œuvre de tes mains. J'étends mes mains vers toi, mon âme est devant toi comme une terre assoiffée. Vite, réponds-moi, Seigneur. Mon esprit s'épuise. Ne me cache pas ta face, sinon je deviendrai semblable à ceux qui descendent dans la fosse. Fais-moi dès le matin entendre ta bonté, car je me confie en toi. Fais-moi connaître le chemin où je dois marcher, car je me tourne vers toi. Délivre-moi de mes ennemis, Seigneur. C'est auprès de toi que je me réfugie. Enseigne-moi à faire ta volonté, car tu es mon Dieu. Que ton bon esprit me conduise sur le terrain plat. Pour l'amour de ton nom, Seigneur, fais-moi vivre selon ta justice. Fais sortir mon âme de la détresse. Dans ta bonté, supprime mes ennemis. Détruis tous ceux qui me harcèlent, car je suis ton serviteur.